Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik pagi, nak urang. Iko baru jago lalok mah, nak urang ah. Mode biaso baru jago lalok tu, litak paruik anak. Masak mi lu, nak urang ah. Masak mi pagi-pagi lu, nak urang, untuak makan pagi. Ko alun ado ka pasa lai den urang, sabanta lai lah awak ka pasa. Agak siang saketek. Jadi makan sa nan ado lu, ko mi nan ado di kos, ha, masak mi lu. Ko mi ah. Ko mi ko agak lain mah nak urang nyo, ado santannyo gai. Oh, lamak, oh, rasonyo lah, raso-raso, kalau tampek awak sambong namonyo, raso-raso sambong tu ah. Kalau bahasa Indonesianyo kecombreng, kecombrang. Lupo awak ah. Kok baun-baun itulah. Ha, ko santannyo mah nak urang ah, ha, kan, putiahnyo. Jadi, raso-raso makan gulai wak, makan mi ko, ko. Tu suko wak. Ha, ko tambah ciek talua nak urang ah. Ko ndak abih dek awak ciek sabungkuih ko ndak abih nak urang. Paliang bako awak bagi duo jo apak paja bako. Sawak antah lo uleh, oh, capek ampuak, oh, taluanyo. Ha, ko nak urang ah, ko nasi kapatang mah nak urang. Nasi, oh, tadi malam tu banyak balabiah ko, angekan sapagi ko lu. Beko antah lai baru awak masak nasi, wak bia nasi ringin ko lu, wak angekan santa lu. Buliah nak agak segar lah rasonyo. Untuak kawan-kawan, awak ndak lupo nan lah manonton, awak ucapkan tarimo kasih yo nak urang. Jan lupo nak urang, takan tombol subscribe-nyo nak urang. Buliah nak jan pamaleh awak buek video nak urang, buliah agak rajin awak buek video saketek. Ha, ko lah ampuak mah. Nah, lah ampuak sampai ka bana-bananyo, ampuak, oh, taluanyo, ah, sampai ka bana-bananyo. Nah, lah salasai. Nah, langsuang awak makan. Ko badan lah manggegek mah nak urang, ah. Badan lah manggegek di nak makan. Ha, ko lah salasai, wak kacau ciek lu. Ha, nak mode gulai bantuaknyo di kalian tu, ha. Nyo pakek mah ko, dek aianyo agak banyak dek awak, jadi agak kurang pakek. Ko panampakan di bawah nak urang. Mode biaso, urang galeh pagi di bawah. Nyo galeh sampai jam 12, ko jam 12 tu lah bia. Oh, pai surang-surang lah pulang beko nah. Tapi kalau galeh mode di bawah mode iko kini ko, nyo 24 jam anak urang. Cuma yang di pasa sampai jam 12. Ko wak singajo mancaliak yang situasi di bawah kini ko nak urang. Baik udaro rancak kini cerah. Ko anak awak sadang lalok je lu ah. Nyo jago siang taruih mah nak urang. Lalok malam taruih nah. Ah, makan wak ciek lu ah. Ko rumah yo baben tadi lah gadai nak urang. Ko awak baru lalok masih pagi bana. Kok berantakan bana saduonyo mah. Antah lai lah awak aben mah awak. Makan ciek lu. Lah nak urang, makan wak saduonyo nak urang. Ko paruik lah litak mah. Makan jo mi pagi-pagi, nan pantiang, ah, untuak pangganja paruik lah tu. Aku pacapek nah. Ha, ko kawan-kawan ah, si paja ketek ko lah jago ah. Di wak barasiah lah ko setek ko, singajo ndak pakai seperai, mah nak urang seperai wak kumuah kasadonyo sadang ka wak cuci beko. Jadi mode iko se dulu. Beko dialeh beko jo seperai beko. Bek awak tingga lantai tigo, lantai tigo ko agak capek, oh, abunyo naiak, tabalah. Tak dukuang paja ko lu, ha, dukuang lu. Kok jago lalok model itu, nah, dukuang santa lu. Lai sabanta. Nah, tu ko lah taambiak. Ba kaba kawan-kawan di rumah kini? Lah masak samba tadi nak urang. Kok nan paralu dicampak, dicampak je dulu nak urang. Kok pagi ya, biasolah popok anak. Bek awak kok siang ndak awak pakai nyo popok kalau malam nyo nak urang. Iko awak sadang maisi aia mah nak urang ah. Mintak dari ibu kos. Nah, malalui selang ko lah nak urang aia diambiak. Ni panjang selang sampai kalua nak urang. Ah, iko seperai yang awak kecek tadi tu, kawan-kawan, awak randam lu. Santa lai bako awak cuci, awak randam se lu. Randam agak sabanta lu. Ah, ko lah turun aponyo baru awak cuci bako. Randam agak 10 minik lu nak urang. Bek bako di lantai ampek. Kok nyo gaduah lah, ape awak di paja ketek tu nak urang, ampia tu tadi lai. Tu lai lah nyo ambiak dek paknyo di. Ha, tahan lu, bako santa lai awak cuci. Lantai ampek bako nak urang, bek aia banyak, aia ujan banyak di ateh, ujan patang. Nah, model iko lah kawan-kawan nah. Ndak dialeh, tapi lai lah, lumayan lah. Ndak dialeh, bako anta lai dialeh. Nah, iko kain yang awak sasah patang nak urang ah. Ko nyo lambok kini mah, tapi santa lai nyo kariang. Bek angek bana rasonyo ah. Anta lai kariang, walaupun di dalam biliak dijamua nyo kariang bako nah. Model ko lah di kos nak urang, basampik-sampik nak urang ah, namo se lai di kos. Awak abih lah nan saketek ko lu nak urang. Ko ndak buliah basusun ko, ko santa lai nyo rimbek-rimbek di paja kaciak tu nan urang. Ha, mulai dari popoknyo ko, ha, malayang dinyo bako nah. Paliang bisa barasiah sabanta nyo. Ha, kok lah sibuk nyo bako tu nyo rimbek-rimbek sado nah. Tapi bialah awak susun je lah nan saketek sabanta ko lu. Yang pantiang lai nampak barasiah lu lah hati. Nyo sababnyo kok lah jago tu nyo sibuk nah, nyo rimbek-rimbek sadonyo. Ndak buliah rumah awak rapi nyo doh. Aku kan lumayan je cak urang tu ah. Ya, lumayan lah santa lai yo. Serak sado lai mah. Situasi di bawah nak urang ah. Kok pagi ko yo sibuk di bawah. Santa lai langang ko lai mah. Ko lah bargaya lu awak mancaliak dari jendela. Jadi ko nak urang lah. Ah, paneh garang ari ah, lah agak siang. Patang ujan ari patang. Jadi, di siko lah awak jamua kini ko. Ko di lantai ampek. Awak jamua se siko kini. Angek bana. Kok di dalam dijamua, oh, seperai ko nak urang ah. Lamo kariangnyo bako. Ko lah yo sadang paneh garang. Jamua siko lai. Ko nak urang ah. Aia lah banyak lah, patang awak tampuang aia patang. Wah. Alah, bara ari ko alah. Alah, 2 ari lah. Alah, lah mulai ujan. Raso ndak ado ujan. Jarang-jarang ujan. Ha, ko nak urang. jamua se di siko ni, angek lah. Tembok. Lupo mambawa apo tadi namo, panyapik dalam kain. Ndak baa lah, nyo lai sadang angek. Nah, siko se wak jamua. Nah, niko di atok se wak jamua. Nah, iko ndak urang ah. Iko aia urang siko mah, yang kos ndak urang. Jadi bako kok apo, aia nyo tingga makai se lai, kok ndak ado ujan. Lai sabananyo ado aia ge kos, kadang urang tu ndak cocok pakai aia tu, nyo tampuang aia di ateh ko. Ko kain-kain anak, kain Dek Wafa. Sakatiak ko nyo. Patang wak lah manyasah malam patang. Tadi ado jo setek lai, tapi bialah santai se lah. Jadi lah, yang pantiang nyasah saperai lah salasai. Kalau lah salasai tu lah laman lah. Tah, itu ka bawah wak lai.